mamboto hami berdukacita di sitaonon na masa di hami. Alani di hamuna hulahula nami, songon na dapuna nangkin di haroromuna opat haroro, las roha nami angka ianakhonmuna. Jala parjolo dipasahat hamu tu hami nangkin songon sibuatonmuna, i ma marhite parbue pir. I ma amang raja na papirhon tondi nami, tarlumobi ma di ianakhon ni ina nami on. Anggiat pir hamuna tu Tuhanta, songon na dapuna nangkin, pir pongki bahulbahul panangotan. Pir ma tondi nami, lujulujuna pangomoan. Na paduahon nangkin dipasahat hamu angka poda tu hami dohot apulapul marhite hata ni Tuhanta. Di hamuna tulang nami, marningot hamu di angka hagaleon hahorangan nami di angka ari na salpu, raja nami, ulang paingotingot hamu angka na hurang denggan i. Na denggan i ma ingot hami sian hami angka pomparanmuna. Jala gomos do dohonon nami, asa tangiangkon hamu tu Tuhan, asa dilehon di hami angka pangurupion. Alana huboto hami, margogo do Debata laho pasadahon roha dohot pingkiran nami. Alani amang hulahula nami, di angka hata poda apulapul na pinasahatmuna, anggiat ma naung 17 ma jumadi 18. Di hata pasu apulapul na pinasahatmuna, huampu hami ma raja nami martonga ni jabu. Na patoluhon dipasahat hamu ulos, i ma parhitean pasahathon pasupasu tu pinompar ni ina nami on. Molo hami mandok sada ma tumbok torsige, sude ma marsige honja. Tung beremuna on pe hasahatan i, nunga dohot hami dapotan uli. Raja nami, di angka ulos panggabe ulos horas na pinasahatmuna tu ianakhon nami, manumpang pasupasumuna anggiat martanda songon na biar, masipatudu songon dalan, di balik ni sitaonon on, anggiat ro angka silas ni roha. Jala nangkin tangkas do hubege hami tulang, i ma ianakhon nami na so dapotan rongkap dope. On do dipasahat hami ulos tulang, raja nami, di ianakhon nami. Songon pintamuna tu Tuhanta, mangkirap sian na dao, manggora sian na jonok. Asa anggiat di ianakhon nami, tu angka ari nami mangihut di balik ni sitaonon on, asa anggiat nian dapotna angka sirongkap ni tondina, asa martamba las ni rohamuna tulang, songon i nang.